Minister di Finansa djaluna anochi a presentá e promé presupuesto fiskal di Gabinete Eman 2, un dokumento ku ta konsentrá riba redukshon di gastu pa kumpli ku un kuadra finansiero ku a stablesé for di aña pasá. Esaki ta pa garantisá un maneho finansiero responsabel i redusí e di e debenan nashonal. Minister di Finansa ta motivá dikon a tuma tempu pa presentá e presupuesto. Ta trata aki di presupuesto públiko 2014, manera ku minister di Finansa a presentá na presidente di Staten djaluna anochi. E ta komienso, e ta e promé presupuesto di gabinete Mike Eman 2, promé presupuesto tambe komo minister di Finansa. E ta, ban bisa, un redukshon konsiderabel di gastu i tambe di défisit di pais Aruba, e kresementu di debe, pero ainda e debe ta kresiendo ku e presupuesto aki, ke men nos tin tareanan grandi ainda nos dilanti pa asina sigurá ku nos ta yega na e situashon unda ku nos debe no ta sigui krese i tambe ku nos ta kuminsá paga bèk e debenan di pasado. Un proseso ku a start den e promé dianan di gabinete Eman 2, ku firmamentu di un protokòl pa un balanced budget entre ministernan di gabinete nobo i lider di e frakshon parlamentario ku ta apoyá gobièrnu. Tur minister a komprometé pa hiba un maneho finansiero responsabel, sostenibel i duradero. I e promé presupuesto obviamente ta uno super importante pa kumpli ku e maneho ku a wòrdu firmá den e promé dianan di gabinete Mike Eman 2. E akuerdonan enserá ku nos tin ku atendé diferente fondonan sosial di nos pais, entre otro AOV. Kuminsamentu di novèmber, desèmber mes nos a kuminsá inmediatamente ku reunionnan den diálogo sosial, a kulminá na un akuerdo i tambe despues un lei pa atendé ku e fondo di penshun di nos grandinan. Ademas di diferente kompromiso sosial, mester a atendé ku e nivel di gastu den e presupuesto nashonal di 1.3 bion florin. Obviamente e aspekto hopi hopi importante di redusí e gastunan pa asina kumpli ku e nivel di gastu ku nos a komprometé nos mes na dje di 1350 mion florin. Ta desishonnan hopi importante pa sigurá ku nos pais por ta sostenibel riba largo plaso, pa nos sigurá tambe ku nos no ta endeudá nos futuro generashonnan den un forma inhusto, un forma ku nan no por karga esaki, unda ku nos ta karga nos responsabilidat. Ta desishonnan bèrdat hopi biaha difísil, pero nos sa ku e desishonnan aki ta nesesario i ku na final di dia esakinan lo benefisiá nos komunidat i tambe nos futuro generashonnan. Minister di Finansa a presentá e presupuesto na presidente di Staten, pero e proseso promé ku esaki tabata largu, no opstante esaki, un proseso nesesario, segun minister Yrausquin. Mi kere agradesí tambe tur esnan ku a koperá pa asina ku e presupuesto aki por a wòrdu trahá, tur e departamentonan, tur e direktornan, tur e empleadonan públiko, sindikatonan, gremionan komersial tambe ku a partisipá den diálogonan ku na final di dia ta reflehá den e presupuesto aki. E parlamentarionan tambe, obviamente, pa e e pasenshi tambe pa e presupuesto aki yega Parlamento. Asina mes, el a antisipá e dokumento final, presentando informashon balioso na Staten pa yuda fasilitá un tratamentu efisiente di e presupuesto. E ta un trayekto hopi importante, ta un proseso importante ku a inisiá, pero nos tin ainda kaminda pa kana i nos ta atrobe agradesí tur esnan ku a koperá i ta sostené nos den e trayekto aki. Giovanni Muller, Notisia Awenochi. Presidente di Staten a risibí e presupuesto for di minister di Finansa. E ta bisa ku a profundisá den e presupuesto pa yega na un vershon mas realístiko posibel i ku ta kontené redukshon di gastu públiko. Tanten tabata pendiente di e dokumento, Parlamento a trata e tema di finansa públiko den diferente senario, preparando pa e presupuesto. Awor miembronan di Staten a haña e presupuesto pa nan studia i formulá nan preguntanan. Despues gobièrnu lo mester responsabilisá su maneho. Despues lo trata e presupuesto den Komishon Sentral antisipando e posterior debate den reunion públiko.